Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gamos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:04 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraantabay sa pangaran kan Newsbase, Mega Force Patrol asin kan pirminido na kaiba na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Glorianin sa inyong tagapagbareta sa pangwebes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Nagkondukta in first quarter monitoring ang mga personahes kan Department of Environment and Natural Resources Bicol sa panganap ni Regional Executive Director Francisco Milla Jr. sa Albay Park and Wildlife sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ang aktibidad ang pinag-atindiran kan mga personahes hali sa Enforcement Division, Planning and Management Division, Conservation and Development Division, and Licenses, Patents and Deeds Division. Sa monitoring, kaibahan ang pag-inspeksyon sa mga na-rescue, pigdunar asin pig-turnover na wild animals na nasa ilarom kan pangataman kan pasilidad. Ang aktibidad may katuyuhan na mahiling ang overall condition, ang sitwasyon asin proper management kan wildlife, mantang pigmamantinir ini asin kung nasisiguro na may na angkop asin suitable environment ka na nasabing mga kahayop. Sa mensahe ni Red Milla, pinagtawan kaninin doon ang pangangataman sa wildlife bako sa na responsibilidad kan DNR kundi responsibilidad kan kada persona. Sa padagos o sa paagian padagos na monitoring asin improvement kan mga fasilidad, masisiguro na ang mga rescued wildlife ang mga tauwanin na magakanigong atensyon asin pag-ataman mantang sindapigahanda na mabuwian sa indang natural na habitat. Ang DNR Bicol padagos ang sa indang commitment sa pagpreserbar sa wildlife mantang pigpoproteheran ang natural habitat asin pagpromotirman ng responsible environmental and stewardship sa paagikan pagpapakusugan conservation program asin improve wildlife management facility. Nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Salamat Ate Angel Mustaza. Dagdag na detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Karen Ala. Dakula o natabang ang cash for work program kan DSWD na masuportaran ang normal na pagkaon kan mga pinailibakwar na hayop sa 6 km danger zone. Katakod kaining pagpadagos kan pagtuga kan Bulkan Mayon. Sa pahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia, sinabing napapara lalo kaining programa ang kahaditan kan Provincial Veterinarian Office na maubusan ni sufficienteng mga commercial feeds ang mga livestock animals. Tangani isa na masuportaran ang pagkabuhay kay ni Uro Aldaw. Ipigdoon kaya kan Provincial Veterinarian na sa paagi kan cash for work program na didisponiran kan mga paraumanin talagang damo na pigkakaraon kay ni bilang iyong nakatuudan asin na regular na pagkaon kay ni bago ang pagtuga kan mayon. Mentas sa sa kunyan may sufisyente pang pagkaon na commercial feeds itong mga pinailibakwar na hayop sa danger zone kan mayon. Dahil sa na lumawig ining aktibidad kan mayon, tangani na makabalik naman sa normal na buhay ang mga livestock animals. Mga dagdag na bareta, Karen Ala, DCGB News. Dagdag pang detalyes kan bareta ahali sa luwas, nasa linya si Kuya Al Armario. Pigalalauman na malangkaw na naman ang presyo kan buhay asin karning orig sa mga masunod na aldaw. Ini dahil kan informasyon kan mga negosyante nin karne na diit na naman na nagluluya ang supply dahil ini tapaubos na ang mga hayop lalo na ang orig na ipinabakal
kan mga mayon evacuees dahil napilitan sindang ipabakal na sana sa indang mga atama na orig dahil ta miserable man kon hinda na sa evacuation center asin may pag-iisip pang atamanon. Siring na sitwasyon, nagdurar ni nagkapirang bulan asin tasangunyan, nanonotaran na paubos na ang supply, kaya nagluluya-luya naman ang supply kan mga parabono nin orig. Dahil ang kani, pigilaw man na sa mga masunod na aldaw, palangkaw na naman ang presyo kan buhay asin karning orig. Al-Armario, DCGB. Detalyes kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Kuya Joshua Bino. Tangani pirming maipagiramdom sa publiko ang mga dapat asin day dapat gibuhon oras magkaigwan insidente nin Linog. Ngunya na pagkahapon sarabay naman na nagpartisipar ang nagkapirang mga ahensya sa nationwide simultaneous earthquake drill na pinagsusugo kan gobyerno na ikondusir kada quarter kan taon. Saro sa mga ahensyas na nagpartisipar sa nasabi ng aktibidad, iyo ang saro sa dakulang ospital digdi sa Bicol Region, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center o kaya ang BRHMC, dating tigapod na BRTTH, kung sa pinanginutan manini, kan sa indang Health Emergency and Disaster Management Unit. Sa pahayag ka na sabi ng ospital, dakulang tabang man ang siring kaining klase ng aktibidad, tangani ng mas pang mapakusog ang kahandaan kana sa indang ospital oras magkaigwa ni na emerhensya aron kaining insidente ni na Linog ko na sa paagi kan na aktibidad nini mas napapakusog ang kaaraman asin kakayahan kan mga personahe kan BRHMC kung paano ang tama marikas asin ligtas na pagresponde or sa oras ning mga emerhensya. Kung kaya sa pahayag pa, kana sabi ng ospital, kadagos ng sindang magpapartisipar sa siring kaining klase ni na aktibidad. Apwera sa sinda, nagkapera ng mga ahensyas pa, di gobyerno, ang nagpartisipar sa nasabi ng earthquake drill, kung saan ang mayor na katuyuhan, iyo ang pirming may pagirumdom sa publiko kung ano ang tama asin dapat gibuhon oras man asin day tigahagad magkaigwa min Linog. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Salamat Kuya Joshua para sa bareta. Sa lado lokal sa tercer distrito, nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Ininkorporar na sa selebrasyon kan Tinapa Festival anika 62 na taon founding anniversary kan Banoan kan Piuduran. Nakaulay kan DCGB News si Municipal Tourism Officer Mr. Jackie Inocencio Sirano. Talagang nasatisfasiran ang mga taga Piuduran maging mga bisita sa aldaw bangging aktibidad, lalong-lalo na kan concert kan nakaging banggi kung saan talagang makulor asin talagang pamuso na ang mga produktong tinapa kan Piuduran dahilan sa padagos ng nagdadakol ang mga nagdadayo sa nasabing Banoan para sa namagahiling ang lugar asin ang mga aktibidad siring man naghahanap kan nasabing mga produkto. Sa aga sa 62 na taon na founding anniversary, igwanin na katagamang halabang parada kung saan mapo nini alas 6 nin aga mantangan place of assembly sa municipal ground matatapos sa Piuduran Central Fish Landing. Igwanin mga bisita kabilang sa parada na iyuan magdadarang kulor sa okasyon arog kan BFP Marching Band, Bicol University Marching Band, Mariners Marching Band, mantangan na matindi sa pagkabanggi an LG Unite in Awards Night kung saan ang venue kini sa Municipal Covered Court sa Karatagan, Piuduran, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Salamat Chief James, salamat Mega Force Patrol. Dili magita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal piga-areglar na kan gobyerno ang mga chartered flight para makauli ang mga overseas Filipino worker o OFW hali sa Medio Oriente. Sa tao kan tensyon sa rehiyon kausa kan pag-atake kan Estados Unidos asin o Israel kontra sa Iran. Sigon sa presidente, nagkakaigwa na sindanin arrangement ng chartered flights dahil medyo nagturos na ang sitwasyon. Nagkaigwa na ni nagkapirang Dubai-Manila flights asin plano pang magpadaranin duwang kadagdagan na flight hali sa Riyadh para sa mga Pilipino sa Saudi Arabia, Kuwait asin Bahrain asin hali Fujairah sa United Arab Emirates para sa mga OFW sa Dubai. Sigon kay PBBM, pwedeng gamiton ang mga land border hali sa UAE asin Israel para sa pag-evakuar kan mga OFW. Piglinaw kan Malacañang na prioridad pa man giraray sa gabos kan gobyerno ang kaligtasan kan mga OFW sa Medio Oriente. Piglinawan kan Malacañang na prioridad pa man giraray sa gabos na gobyerno ang kaligtasan kan mga OFW sa Medio Oriente. Yan. Mabalita kita sa detalye sa baleta, makalihis ang nagkapirang pagirumdum. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, inaprobara na kan Senado ang sarong resolusyon na nagahagad sa ehekutibo na magibunin sarong National Contingency Plan sa tao kan pinaglalauman na epekto kan tensyon sa Medio Oriente. Sa Senate Resolution number 343, nangapuda ng mga senador sa executive branch na magibo asin magsumiter sa laog nin 15 aldaw nin sarong komprehensibong National Contingencies Plan para sa pagpreparar, pagsimbag asin pagbangon sa major domestic
domestic as in international crisis. Siraron kan contingency plan kay puhana na madeterminaran ang papel kan kada ahensya sa sarong national emergency pagbabarangaon sa man iba-ibang kategorya. Pera kay ni pwede man gamito na basihan para sa posibleng pagpasar kan sarong National Crisis Management Act na ma-institutionalar sa contingency plan. Dagdag na detalyes kan Bareta hali sa luwas, hali kay Jennifer Vinson sa tuyang Bicol University intern. Maabot sa mahigit 17.4 milyon na halaga ng proyekto as in intervention para sa sektor ng pangisdaan. Itanao Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 5, sa nagkapirang benepisyaryo sa Albay bilang kabalik ang mga programa kan Department of Agriculture. Kabali sa mga nakabenepisyo ang Piuduran na may 48 na benepisyaryo at iba pang sektor sa Libon sa ibaanan ang Albay Provincial Agricultural Office, Tambo Fisher Folk Association sa Barangay Tambo sa Libon, at yung Maramba Fisher Folk Association sa Barangay Maramba sa Uwas. Sa iyaron kan programa, itinao ang hito asin tilapia sinderly, asin ipinatukdo ang mga proyekto aron kang multi-species freshwater hatchery, asin lamdaklad project bilang dugang nga sa suporta sa produksyon asin pangkabuhayan kan mga mangingisda sa probinsya. Yan ang Bareta. Ako po si Jennifer Vinson, DZGB News. Salamat Jennifer. Balik kita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal na resolbera na ang krisis trapiko na naeksperyensyahan sa EDSA dahil sa presyo kan petrolyo. Hunya na aldaw na obserbaran na naghihiwas na ang dalagan kan trapiko dahil tawaraan ng haros na bumper to bumper na dalagan kan mga bihikulo. Nahiling man na mahiwas na ang bilang kan mga lunadan, nahali sa man ibang lugar na posibleng dahil man sa diit na bilang ka nagruruluwas sa indang harong tangani makatipid sa gastos sa gasolina. Ang obserbasyon anotaran kasunod kan implementasyon kan paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo dahilan kan naglalalang tensyon sa Medio Oriente. Basado sa datos kan Department of Energy o DOE, piglalauman na malangkaw nin 7 pesos sagkod 13 pesos ang kada litro kan gasolina, 7 pesos asin 50 sentimos sagkod 24 pesos .25 sentimos para sa diesel asin 32 pesos sagkod 38 pesos asin 50 sentimos para sa kerosene. Pig-anunsyo ni Secretary Vince Dizon na nagpuo naman ang Department of Public Works and Highways o DPWH na mag-implementar nin 4-day work week sa saindang mga opisina. Inibilang pagsunod sa pangapunan ni Presidente Bongbong Marcos Jr., alagad ipinaliwanag ni Dizon na iniimplementar sana sa mga opisina asin bako sa mga proyekto kan gobyerno. Dagdag pa kan sekretaryo na kung susunodon ang mga ini, muyaninda na 24/7 na ipagkonstruhir ang mga padagos na proyekto kan sa indang ahensya. Sa ibong kaini siniguro ni Dizon na makikisumaro ang DPWH sa pangapunan kan presidente sa pagtipid na nganing mabawasan ang darang epekto kan kariribukan sa Medio Oriente sa nasyon. Nagpasiring sa National Bureau of Investigation o NBI si dating Congressman Mike Defensor matapos na ipasabpina may kinaraman sa pagbutwa kan 18 na nagpamidbid na dating Marines. Nanindugan si Defensor sa pauna pangharas as in intimidasyon o sana ang lakdang kan Bureau kontra sa mga nagsasabi nin katotohanan as in nagbubulgar nin korupsyon sa gobyerno. Sa ambush interview, inako niyang tinabangan niya ang mga dating soldados kaibahanan pagtaon nin transportasyon. Pahayag din pagkadisag o disganar ang kampo sa pagsabing weaponization as in misemployment kan gobyerno sa NBI. Bilang sa ganinda ining paglapastangan sa institusyon. Ano tang sinabi ni Defensor na wala siyang papel sa affidavit kan ex-Marines.
Inaprobara na kan Kamara de Representantes sa ikaduwang pagbasa ang House Bill 8464 o ang propesong Travel Tax Abolition Act of 2006 o 2026 na may katuyuhan na halion ang travel tax na pinagsisingil sa mga pasahero kan eroplano na nagbabiyahe paluwas sa nasyon. Sa iyang sponsorship speech sa House Plenary, tinawan doon ni House Committee on Tourism Chairman asin Romblon Representative Eliandro Jesus Budoy Madrona na dakulang pagbawas ini sa gastos kan mga Filipino travelers. Dagdag pa ni Madrona, makakatabang man ini sa pag-usuwag kan turismo, aktibidades na pang-ekonomiya asin cultural exchange. Apera kay ni may safeguards naman sa bill, tangani masiguro ang alokasyon asin suporta kan gobyerno sa mga programa na pinaguponduhan hali sa nakolektar na travel tax. Nasa Pilipinas pa si Orly Goteza, ang dating Marine Security Aide ni resigned Congressman Saldico. Sinabi ni dating Congressman Mike Defensor na nasa marhay na sitwasyon ang surprise witness kan Senado sa flood control probe base sa naresibin niyang impormasyon. Alagad wala siyang direktang komunikasyon kay Goteza na dai niya man aram o eksaktong kinamumugtakan. Kanapoton kung sa girare na mabutwa. Sinabi ni Defensor na maluwas si Goteza kung gusto kaining magluwas. Magigirumduman na sa iyang affidavit, inimbelto ni Goteza si dating House Speaker Martin Romualdez sa flood control scandal. Pigsasabing nag-deliver siya nin male-maletang basura o kwarta sa parehong mga harong ni Romualdez asinko. Ikinaadit ni House Committee on Public Accounts Chairperson Representative Terry Ridon ang pigsasabing conflict of interest sa impeachment proceedings ni Vice President Sara Duterte. Sigon sa kongresista, duwa sa abogado ni VP Sara na sina Michael Powa at sina Reynold Monsayak ang pwede man maging testigo. Nagserbi si Powa bilang spokesperson kan Department of Education o DepEd kan Secretary pa kan ahensya ang Vice Presidente, mantang naging spokesperson man kan Office of the Vice President o OVP si Monsayak. Tinawanin doon ni Ridon na ang abogado dahil pwedeng sabay na mag-aktuar bilang advocate asin testigo sa parehong kaso na dai maglataw ang seryosong ethical concerns. Nakihuron ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIAZA sa Senate of the Philippines na dai pagbiglaon ang paghali kan travel tax. Sigun kay TIAZA Chief Operating Officer Mark Lapid na mas marhay na puunan ang abolition kan travel tax sa taon 2007 o 2007 dahil kakapuson ang sa indang budget kung ipapautob initulos ngunya na 2026. Sa ngunyan 1,620 pesos ang travel tax para sa economy class passengers asin 2,700 pesos naman para sa first class passengers na nagbabiyahe paluwas ni nasyon. Napatawan ng Department of Agriculture o DA nin pinagkakalkulong 81 milyones pesos na multa laban sa mga supplier asin contractor dahil sa pagkaatraso kan delivery kan mga farm input kan 2025. Kaibahan sa mga late delivery, ang mga abono, banhi, asin kagamitan sa umahan, siling manan bagulbol na implementasyon kan mga government-funded o funded project kan maabot sa sobra sang gatos na supplier asin contractor. Nairehistro ang pinakadakulang multa sa Cagayan Valley na may 28.5 milyones pesos, sinundan kan Ilocos Region na may 18.2 milyones pesos asin Central Luzon na may 15.4 milyones pesos. Sa pahayag ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., tinawanin doon kan opisyal na ang timely delivery nin inputs asin proyekto nakaatang sa mga paraoma na mapaangat ang sa indang produksyon, madugangan ang income asin makakontribute sa food security ka nasyon. Haros 30 milyones na ang ubis sa Pilipinas sigun kay dating Health Secretary asin ngunyan Iloilo Representative Janet Garin na nagpahayag nin pagkaadit dahil padakol na nin padakol asin palala na nin palalaan obesity sa nasyon. Sigun sa lehislador, nagluwas sa pag-aadal kan Epidemiological Burden and Cost of Obesity in the Philippines o EPICOB-PH study na 41% kan mga Pilipino na nasa tamang edad o kapareho nin 29.5 milyones ang overweight.
overweight o obese. Pinagsalaan kan legislador ang problemang ini sa mga processed foods as hindi ay pagdadayet pati na ang pag-ehersisyo kan mga Pilipino sa panahon ngunyan. Sinabi pa ni Garin na nasa peligro ang buhay kan mga obese dahil mas vulnerable ang mga ini sa diabetes, heart disease as in chronic kidney disease. Dahilan ka ini kay puhanan na marisolver ang problema dahil apera sa nasa peligro ang buhay kan mga obese naging 2.70 trilyones pesos na ang epekto kay ini sa ekonomiya dahilan kan health costs as in productivity losses taon-taon. Kay puhanan man na magtabangan ang gawas na ahensya kan gobyerno, komunidad, mga eskwelahan as in maging mga pamilya tangani ibusol ang baskog na pamumuhay. Iyan po ang detalyes o kabilugan ka mga detalyes kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan Bareta sa pangenot ni News Director Mardela. Kay banan sa to yung mga Bicol University interns sina Tiny Kapinig as in Janen Nieva. Sa Master Control, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Kuya Jerome Nico Martinez. Sa Megaforce Patrol, asin sa piniminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Glorianin sa nunaging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sakit